Pariyattanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. ເອົາວາງຕັ້ງໃນຫ້ອງສູງນີ້ນະ ໄດ້ຄັບ samudayaṃ ເອົາຕັ້ງມາ Tapanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccanti bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi āloko udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi. Athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ visuddhaṃ ahosi. Athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsam sambuddho paccayāsi. Athahaṃ bhikkhave ñāṇañca pana me bhikkhave dassanaṃ udapādi. ເອົານ້ຳມົນຖອກປັນເມຂະລາ ນ້ຳມັນທີ່ມາໄວ້ກັນນະ ໄປໄວ້ກັນ ເອົາໄວ້ກັນ. Idamavoca bhagavā. Attamanā te pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ kaccamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi: yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca pana bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ. Taṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Naṃ devānaṃ saddaṃ sutvā saddamanussāvesuṃ. Sādhu. ອິນເຕີເນັດເດີເພິ່ນນະ ອອກຢູທູບ. Devā Sukhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā, sopācinnā devā saddamanussāvesuṃ. Sopācinnānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā, sabbe aparā devā saddamanussāvesuṃ. Aparānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā, devā saddamanussāvesuṃ. Avehānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā, devā saddamanussāvesuṃ. Devānaṃ saddaṃ sutvā, devā saddamanussāvesuṃ. Devānaṃ saddaṃ sutvā, sudassī devā saddamanussāvesuṃ. Sudassīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā, akaniṭṭhā devā Bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Tena mahātena yaṃ vā brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi pakampi sampavedhi. Appamāṇo ca oḷāro obhāso loke pāturahosi atikkamma devānaṃ devānubhāvanti. Atha kho bhagavā imaṃ udānaṃ udanesi: Aññāsi vata bho Koṇḍañño, aññāsi vata bho Koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato Koṇḍaññassa vata bho Koṇḍañño ceva nāmaṃ ahosīti. Koṇḍañño bhaddiyo gabbu ca mahānāmo assaji. Ete pañca mahātherā pañcavaggiye vuccare. Dhammacakkappavattanasuttaṃ iti. Ānanda bhikkhu vā bhikkhunī vā upāsako vā upāsikā vā taṃ vā no dhammapaṭipannā viharati sammāsāmīci paṭipanno anuddhammacaritto tathāgataṃ karoti māneti pūjeti paramāya pūjāya. Ānanda dhammānudhammapaṭipannā viharati sammāsāmīci paṭipanno anuddhammacarino. Ānanda sikkhitabbanti. Yo vo ānanda mayā dhammo ca vinayo ca desito paññatto so vo mama ca yena sabbadhi vajjanato ko vo vadāmi anussessāmi. Maye parinibbuto imāni caturāsītibuddhasāsane adhissanti anudissanti uddhaṃ gacchati uddhaṃ. Handa dāni bhikkhave āmantayāmi vo veyyadhammā saṅkhārā appamādena sampatiṭṭhati. Idaṃ pacchimabauddhavacanaṃ iminā dhammasaccaññena imasmiṃ buddhasāsane nibbānaṃ pāpuṇeyyāmi anuvema upāsakā. Adhigaccheyya paññāvasmiṃ issarato saṃsaranto visaṃsare kule uddhamadhehaṃ yathā ariyametteyyo buddho ve Dassane catupakkacciṃ jinassantike paññā vā iddhisampanno paggato āleyya piṭakattā hi sāsane sanniyāniketi. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Vandāmi buddhaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅgho sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghadhammaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhāne supatiṭṭhitaṃ sarīradhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā nāgaloke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesadhātuyo arahantadhātuyo cetiyaṃ ເດ ນັບຕໍ່ໄດ້ ຍອດໄດ້ ເອົາໂລດ ສັດເທເມືອງອິນເດຍມາຕານະ ນັບຕໍ່ໄດ້ ສາທຸ ສາທຸ Vandāmi sirasā. Nāmarūpaṃ ມາເທື່ອໃດ ແລ້ວເໝືອນໝໍໄພ້ໝໍຢາ ມາເທື່ອ ວ່າຕານີ້ອັນໃດ ຊ່າງຂຶ້ນມາທາງໃດກໍໄດ້ ກໍມາທາງໃດ Dukkhaṃ bhayataṃ sukhaṃ vata nibbānaṃ. Nāmarūpaṃ anattā asārakkhatena sāraṃ vata nibbānaṃ. Nāmarūpaṃ aniccaṃ nāmarūpaṃ dukkhaṃ nāmarūpaṃ anattā niccaṃ vata nibbānaṃ sukhaṃ vata nibbānaṃ sāraṃ vata nibbānaṃ nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ nibbānaṃ. Ajjhattaṃ abhutaṃ ajjhattaṃ amataṃ asutaṃ taṇhākhayaṃ virāgaṃ nibbāpaccaṃ anijjhīvanaṃ abyāpajjhaṃ abhayaṃ khemaṃ tuvaṃ niccaṃ sukhaṃ sāraṃ visuddhaṃ dānaṃ lenaṃ dīpaṃ santaṃ paṇītaṃ padaṃ atanā ca paramatthānaṃ vipassaṃ vinayaṃ āyasmaṃ asokaṃ anupāyāsa nibbānaṃ ໄປນັ້ນນະ ໄປຈຳນຳ saṅghaṃ paṭisaggaṃ nirodhaṃ nibbānanti nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ nibbānapaccayo hontu no niccaṃ. Sādhu vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante mayā kakusandho koṇāgamano kassapo gotamo ariyametteyyo paccekabuddhānaṃ aggasāvakā jinasāvakā parinibbutiṃ vā atītaṃ vā anāgataṃ vā paccuppannaṃ vā upaguttatheraṃ vā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ sādhu sādhu anumodāmi. Vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante mayā kakusandho koṇāgamano kassapo gotamo ariya Khattiya metteyyo paccekabuddhānaṃ aggasāvakā jinasāvakā parinibbutiṃ vā atītaṃ vā anāgataṃ vā paccuppannaṃ vā upaguttadhīraṃ vā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ sāminā kataṃ puññaṃ mayaṃ dātabbaṃ. Sādhu sādhu anumodāmi vandāmi bhante. Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Mayā Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo Ariyametteyyo paccekabuddhānaṃ aggasāvakā jinasāvakā parinibbutiṃ vā atītaṃ vā anāgataṃ vā paccuppannaṃ vā upaguttadhīraṃ vā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ sāminā kataṃ puññaṃ mayaṃ dātabbaṃ. Sādhu sādhu anumodāmi vandāmi bhante. อธิษฐานขอพรกันต่อของไปของมัน สาธุ สาธุนะ เอามาตั้งหนึ่ง Namāmi buddhaṃ guṇasāgarantaṃ, namāmi dhammaṃ munirājadesitaṃ, namāmi saṅghaṃ munirājasāvakaṃ, namāmi kammaṭṭhānaṃ. ขอพรอธิษฐาน Namāmi kammaṭṭhānaṃ dīghamupāyaṃ, namāmi kammaṭṭhāna dāyakācariyamaggudesakaṃ, ācāyo no maṃ bhante āsakamma yathābāle yathāmūḷhe yathākusale, evamayaṃ buddhadhammasaṅghakammaṭṭhānaṃ kammaṭṭhānadāyakācariyasaṅghādisu pañcaratanesu atīte vā paccuppanne vā āvi vā yadi vā raho vā kāyena vā vācāya vā manasā vā pamādaṃ vā agāravaṃ vā akāsimā yathādhammaṃ paṭikaroma desano bhante buddhatiratanapañcakaṃ anukampaṃ upādāya accayaṃ accayato paṭiggaṇhātu ñātiṃ saṃvarisāma karissāma nibbānapaccayo hotu no niccaṃ nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Kammacitto kammacittaṃ kammacitti kāyakammaṃ vacīkammaṃ manokammaṃ pañcamaṃ akusalaṃ navavidhaṃ lobhacittaṃ dosacittaṃ mohacittaṃ mānacittaṃ iddhicittaṃ ahirikacittaṃ anottappacittaṃ sabbapāpaṃ อันบาปทั้งหลาย sabbaveraṃ อันเวรทั้งหลาย sabbakammaṃ อันว่ากรรมทั้งหลาย sabbadosaṃ อันว่าโทษทั้งหลาย sabbarogā โรคาทั้งหลาย sabbabhayā อันเป็นภัยทั้งหลาย sabbaantarāyā อันตรายทั้งหลาย vinassantu จงวินาศหายไป asesato เสสะ รอดเถิด sadā sotthī bhavantu no ขอความสุขสวัสดีจงจงมีแก่ผู้ข้าทั้งหลาย sabbadā ในกาลทุกเมื่อเถิด Sīvalī ca mahāthero devānalapūjito mahālābho mahālābhaṃ bhavantu me ขอโชคลาภและประสาทการอันใหญ่จงบังเกิดมีมาแก่ผู้ข้าทั้งหลาย ในคำจุศาสนาพระพุทธเจ้าตรัสต่อ ข้าสู่พระนิพพานแด่เถิด